3, 2, počkajte. 3, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kámo, tak ty si. O môj bože. What? To jak rýchlo strúhaš? O môj bože, si ty normálna? Hej, Naďo, prestaň. Potom sa ukáže aj kvalita spracovania, hej, rozumieš mi? Tak, hop. Hej, kámo, ty si nemyslíš, že ja som nejaký magor? Hotovo. Ja mám hotovo, vybavené. Ok, a teraz sa ideme pozrieť, že kto má tú bramboru lepšie ostruhanú, jo? Toto je moja brambora, vidíte, úplne krásna, no akože, tak asi... Tvoja brambora, ukáž? No ale otáčaj ho pomaly. Ok, ľudia, napíšte do komentárov, že kto má krajšie ostruhanú bramboru. Tady mám to pupík. Kamal, ty si to ostruhala jak Minecraft, pozri sa, jak ja to mám úplne smooth. Ty máš úplne jak Minecraft. Však ty loupeš tu bramboru, budeš jí snětne, ty. Ale to by fér, tak já jsem si vybrala tu ostřejší škrabku, ale tomu neříkám. To fakt? Si žena v kuchyni, takže teraz to uprac. Na Ninke sa vôbec nechce do citrónu. Protože to je stupidní úkol. Takže tu máme citrón. Ne, tohle mi pak tyhle ty záběry mi pak vystřihneš a já si to udělám si z toho. Tam dávat nebudeš. Kolik tam to dáváš? Sámko! Však to je len trochu. Sleduj, to je reálne nič. Tak dobre, Nany, tak ideme. A cože je vlastně ten úkol? Len nalíznuť. Okej. Ty se neřek teď! Fuj, to je hnus. Si ukrojíme z toho a idem si dať klasický citrón, toto je o mnoho lepšie. Tak 3, 2, 1. Nie až také zlé, tento je ještě taky sladší. Není, jako je pravda, ale že když takhle hodně grá po sobě, tak to jako se strašně začne skreslovat a chuť. Já mám ráda citrón. Ale jo, ale grimasy robím ja. Naninka bude mať veľa vitaminíku C. Potřebuju, no. Kdo to tam napsal? Ide to na YouTube. Ide to na YouTube, nemusí sa bať. Jo, to mě hrozně utěšilo, žereme tu citrón se solí. Nebudem ti zaviazovať oči, pretože verím ti. Potrebujem, aby si sadla. Ježiš, to vypadá jak úplně. Sadni si. Interview na gauči. Tak to si daj oči. To je divný, přestaň. Daj si ruky na oči. Ale mám make. Tak, urob A. Naďuj, ide to na YouTube. Jo, tvoje obľúbené. Let's go! Gigi! Já nevím, proč jsem si řekla, že to jako bude dobrý nápad. Jako. Jak ti to mohlo napadnúť vlastne? Why? Prečo by si to robila? Pozri sa, čo si spôsobila. Nechci, ne. Nie, ja ťa chcem. Naďu. Saurus. OK, takže máme tu Balua a teraz si Naďu s ním sadni na gauč, nechaj ho na sebe a ako dlho na tebe vydrží? 3, 2, 1, ideš. 1, 2, 3. Tu si robí srandu. To ťa má rád, pozri sa. Nebo cítí tu čokoládu, co jsi mi dal. Ne. Těch chlupů, reálně. Kámo, dneska ráno som ho vyčesával. Samko, to je tvoje zodpovědnost. Proč jsem já teďkom od chlupů? Kámo, to sa má probiotika, do toho ešte vyčesávám, ja neviem. On je proste hrozne chlupatý, pozri sa na neho. OK, a teraz som na rade ja a Balu, my dvaja sme akože best friend. Takže 3, 2, 1. Kámo, sleduj, Balu. Je vidieť, že to je môj kocúrik. Girl. Jezu, on je u mňa celý čas, on sa ešte mazlí, no jo. Ja si myslím, že už som vyhral, Naďo, on by na mňa aj zaspal. Jo. No. Tento príbeh je smutný. Napísala som ho včera. Bobby. Fuck you, I'm a worry about lady. Jaj, tiež som odchlpol, sleduj. Jej. Díky, Balu, ty si môj borec. Stále mi to robič. Samueli, budeme ve štíku. Tohle není prdel. Ja som to nechcel fejkovať. Najednou fejkování! Najednou ti fejkování! Šahaj na mě! Ukáž. Ne, Otoč sa. To nebude ani vidět na tom šarku tričku. Jo, je, kámo. GG. Absolutná nádhera. To je hrozné, jak se mi to dotýká.
říká. Tak si tady dala triko. Co by se ti líbilo, víš? Tak já zbytnem kameru.